Eesti Vabariik saab 100-aastaseks. See on meie kõigi ühine sünnipäev. Mida soovida sajandi vanusele riigile? Mida talle kinkida? Siis, kui ma olin veel sportlane, mul oli üks unistus. Pigem tegelikult eesmärk spordis. Et minu nimel heisatakse lipp ja mängitakse hümn. See unistus on täide läinud, mille üle mul on hea meel. Viimased 28 aastat on minu kodu Eesti. Ja olles treenerina nüüd, mul on uus unistus ja eesmärk. Ehk siis kasvatada uisutajad, keda mäletatakse mida medalide ja punktide järgi, vaid selle järgi, kui ilus uisutaja, kui originaalsed kavatal on, kui huvitav esitus. Ja selle uisutaja kohta maailmas öeldakse, see uisutaja on Eestist. Mida kingid sina Eestile 100. sünnipäeva puhul?